sai iha rai okos. Agora daudaun ita haree ne'e iha feature-feature karst ida-ne'e, ida-ne'e hanesan média ida be bele pasa tun ba iha rai okos. Ne'e duni ita dada mina resisténsia ne'e. Sira ita para atu kapta figura iha rai okos, atu nune'e bele hatene média ne'ebé maka, ou espasu ne'ebé maka bele pasa iha laran. Ita hatene katak karst ida-ne'e diferente loos ho fatur seluk. Ne'ebé maka be pasa iha rai okos wainhira terus disolusaun ba karst ida-ne'e fó espasu ba atu nune'e be pasa iha okos. Ne'e duni ho survei jeofízika ida-ne'e bele fó hatudu mai ita figura iha rai okos, atu hatene nivel be iha rai okos ne'e oinsá, oinsá sulit be iha rai okos ne'e oinsá. Antes ita halo survei resistividade iha karst ou sinkhole. Antes ne'e liuhusi GIS ita haree uluk ona kona-ba lokalidade karst ou sinkhole. Husi sinkhole ne'e ita bele halo liña resistividade bazeia ba informasaun GIS ne'ebé ita haree liuhusi mapa ou liuhusi aplikasaun ArcGIS. Husi GIS ida-ne'e ita bele hatene bee nia lala'ok iha fatin ou karst sinkhole ne'e rasik. Di'ak, ha'u nu'udar estudante Universidade UNTL, ha'u mai iha ne'e aprende kona-ba jeofízika. Jeofízika hodi buka bee iha. Husi oportunidade ida-ne'e sai baze ida ba ha'u, oinsá atu aprende ba oin, i liuhusi dalan ne'e bele kontribuisaun ba iha nasaun.